Salibonani izihlobo ezithandekayo, sithanda ukwamukelana njalo kwisifundo sethu sesishiyagalombili. Sibonga uThixo ovumileyo ukubana sihlangane silokho sitatitsha okunye ngoJesu, sikhangele impikiswano enkulu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa abangani bami lapha ukubana labo balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Babukeli labalaleli, siyalamukela lonke ngegama leNkosi yethu Jesu. Kulithuba elihle esilibongayo ukubana sihlangane kusona lesi sifundo esiphakathi kwazo esikukhulekelayo ukuthi umlimu aliphathise lathi asiphathise ukuphakulela sona lesi sifundo. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Salibonani babukeli labalaleli, siyajabula ukuhlangana esifundweni saleli viki. Okhulumayo nguCrayton Gatsheni. Ngiyalibingelela lonke ngegama leNkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuba lethuba lomthandazo, kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osiphe lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sizakuthinta ukukhanya okusuka ethabanikeleni. Sikhulekela ubukhona bukaMoya oNgcwele ukubana sincedise sizwisise wona la maqiniso abalulekileyo ngesikhathi sona lesi esiphila kiso. Senzele kahle sonke usiphathise. Ngelihle igama leNkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. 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 Sithanda ukubonga uJehova ukusinikeza ithuba njalo siqhubeka ngesifundo. Kuviki eliphelileyo sicine thina kube le great disappointment. Indaba ingazwakali. Namhlanje sizaqhubeka ngendaba leyi ye sanctuary. Sicine thina kuhlanzwa ithempeli emhlabeni. Namhlanje ingqondo ebikhona ukuthi ithempeli belihlanzwa emhlabeni. Sifuna ukuthi sizwe indawo ukuthi ithempeli elalihlanzwa yiliphi sibisibili, kuyini okwakusenzakala. Sizakucela lapha Mandlo usibalele amaHebheru ngu-8 ivesi ngu-1 lo-2. Verse 1. Isiqokoqela salokhu esikutshoyo yilesi: silaye umpristi omkhulu onjalo, owahlala phansi ngakwesokudla kwesihlalo sobukhosi somkhulu ezulwini, okhonzayo endaweni engcwele, ithabanikeli elamiswa yinkosi, hatshi ngabantu. Hey, Gatsheni, akusivezele indaba yethabanekeli kanti imi njani? Kulethabanekeli ezulwini, kulethabanekeli emhlabeni. Sixoxa ngani nxa sikhuluma indaba ye-sanctuary? Siyabonga elder wami. Sinanzelela ukuthi nxa sizaqhubeka sifunde esifundweni lapha, uNkulunkulu utshengisa uMoses ithabanekeli elisezulwini. Wasesithi kaye kwenza ithabanekeli emhlabeni libe ngumfanekiso walokhu akubonileyo okusezulwini. So uMoses wenza kumbe wakha ithabanekeli emhlabeni lapha ejonge ukuthi uNkulunkulu alethe isifundo esijulileyo ngalokho okwenzakalayo kumbe okuzakwenzakala kuthabanekeli leli elisezulwini alitshengisiweyo. So elisezulwini lithabanekeli leqiniso, angithi phela. So nxa sikhuluma ngethabanekeli elalihlanzwa, kwakuhlanzwa ithabanekeli elingaphi? Elisezulwini, angithi phela. Right, sizwani lapha kusihloko Maphosa le memory text kuvesi yethu esibalileyo sikhuluma ngayo? Lapha sivezelwe ukukhanya okuvela kuthabanikeli. Right. Esikuvezelwayo lapha isiqokoqela sakho sezinto zonke esikhulunywa ngaso lapha yikuthi silompristi. Umpristi lo nguJesu. Ungaphi khathesi? Usendaweni engcwele ngcwele. So yikho esikuvezelwayo esifundweni lapha, sithe sicina kusifundo sa last week ukuthi abantu ovulindlela babelethile ama dates abo njengabantu. Kodwa sithola lapha kusiba lokudangala okukhulu 22 October, indaba esiyijayele 1844, ukuthi abantu babekulethile ngama days abo njengabantu, baletha laphana indaba eka 1844 yokudangala kwabo. Kodwa yayiyo indaba ekuthi umpristi omkhulu isiqokoqela wayengena endaweni engcwele ngcwele, kwakungayisi ukuthi wayesiza. So yikho esikuvezelwayo lapho ukuthi uJesu ngo-1844 wayengena endaweni engcwele ngcwele. Right. Mandlo, wena kukhona okutholayo laphana? Siyabonga. Nginanzelela ukuthi indaba le yethabanikeli balaleli lababukeli yindaba okumele siyifunde ngoba liqiniso lakulesi sikhathi uNkulunkulu eqondana lesono ukuthi udila laso njani. Nginanzelela ukuthi ungakhangela ama reformers nxa babelahlekile obabekulahlekile isehlakalo. Isehlakalo lesi sokuhlanzwa kwethabanikeli kusukela ngo-October 22 1844 kuze kuyefika khathesi. Okungangokuthi nxa siphila uJesu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu emele izindaba zethu. Hey madoda. Ngigcizelela khonapha izikhulumo ezikhulumileyo. Yes. Kutsho ukuthi iviki eliphelileyo sichiya ibandla lingani lisebumnyameni. Ngenxa yokuthi selilempuzo eminingi ukuthi khathi waye umdala engabuyanga. So bese sithola ke ukukhanya okuveza ukuthi kungenxa yani lokho akade bekukhangelele kungayenzakalanga. Yikho lapho uMaphosa akade ekhuluma khona ukuthi hayi indaba lapho ngiyokuthi ngika high priest, umpriest omkhulu ubephuma endaweni engcwele usengena endaweni engcwele engcwele ukuqalisa umsebenzi omkhulu wokusincengela. So yikho esikuthola esifundweni salona leli viki. Siyabonga zihlobo zami. Asingeneni kwisifundo saleli viki. Sizathi ke sike sikhangele indaba yokwahlulela, indaba kaJesu esethabanikeli lasezulwini. Sikhangele ukukhanya esikutholayo. Ivesi itshilo lapho kubana kukho konke sesikuxoxile silompristi onjani bakithi? Omkhulu okunguJesu Kristu. Ake sikhangele lapha ku-Exodus ngu-25 ivesi ngu-8 lo-9. Sike sikhangele indaba yamathabanekeli lawo. Verse 8. Yes. Bangakhele indlu engcwele, ngalokho ngizahlala phakathi kwabo. Yenza ithabanikeli leli kanye leziceciso zalo ngendlela engizakutshengisa yona. Verse 9. Ngibala u-8 lo-9. 40 sorry. Verse 40. Nanzelelani ukuthi lizenza njengalokhu owakutshengiswa entabeni. Hey madoda. Khangela amaHebheru ngu-8 verse ngu-1 lo-6 evula laphana gatsheni. Kutshoni lapha kusivezela ukuthi kulamathabanekeli amangaki la? Lapha kusivezela ukuthi kule thabanekeli eleqiniso elisezulwini. Amen. So uMoses lapha labantwana bakwaIsrayeli balaywa ukuthi bayenze umfanekiso wethabanekeli elingaphi? Elisezulwini. So ngamafitshane singathi kule thabanekeli lasezulwini kuphinde kube lethabanekeli elayenzwa nguMoses elasemhlabeni. Kodwa njengoba sizananzelela lelo thabanekeli kalisekho. Even kufika isikhathi sika 1844 lalingasekho. So kusele ithabanekeli elilodwa elingaphi? Elisezulwini. Mandlo sibalelwe uHebrews ngu-8 verse 1 lo-6 ubususichazela lawo okutholayo kumathabanekeli lawo mabi. Verse 1. Isiqokoqela salokhu esikutshoyo yilesi. Silaye umpristi omkhulu onjalo owahlala phansi ngokwesekudla kwesihlalo sobukhosi somkhulu ezulwini, okhonzayo endaweni engcwele, ithabanikeli elamiswa yinkosi hatshi ngabantu. Ngiyeqe ngiye ku-6. All right, yes. Verse 6. Kodwa inkonzo uJesu ayemukelayo ingcono kuleyabo njengesivumelwano yena engummeli waso singcono kulesidala njalo sakhelwe phezu kwezithembiso ezingcono. Right, amavesi lawa sitholani ngamathabanekeli la amabili? Usivezele la kule ndaba le yake ikhulunywa isithunzi le real ishado le real isithunzi sakho. Anti isithunzi sakho ayisuwe, kodwa sifana lawe isithunzi sakho, angithi phela i-type le anti-type, angithi phela. Sonke sikuchaze lokhu Mandlo ukuthi wena uzwani la kumavesi la nxa kukhulunywa ngokuthi kukhona omele ukwenza okubonayo, kutsho ukuthi nxa usenza okwenzayo kukhona okungokuqina lokhu ukopa okubonayo, akunjalo? Kunjalo. Ya, utholani Mandlo lapha? Lapha ngithola ukuthi kumathabanikeli la amabili aveziweyo ukuze ngizwisise umsebenzi aphakathi kwawo khathesi uKristu kufanele ngibuyele emuva kulolelane likaMose ngiyethola izifundo khonaphana. Singananzelela ukuthi lona ngezinye indlela singathi yikhophi kungumfuziselo okodwa kuyasincedisa ukuthi sizwisise lokhu uNkulunkulu aphakathi kwakho. Ungananzelela nxa kuthiwa silaye kutsho ukuthi uJesu uhlezi engumpristi wethu, ehlezi on my behalf, encengela mina, okungangokuthi khathesi nxa uNkulunkulu ekhangelana lesono, izono engizenzayo nxa ngizivuma uyangithethelela. Uyangithethelela. Okuhle kusidonsele futhi ekutheni ukuthi sibe ngabantu abanjani nxa siphila ngesikhathi sokuthi kulokufa lokuphila khonapho Maforo. Ngokukhetha kwami ngingafa, langokukhetha kwami ngingaphila. So kuyadingakala ukuthi balaleli lababukeli sisebenzisane lo mpristi wethu lowo ukuze indaba le yesono aqede ngayo kuhle. Nxa singasasebenzisananga kuhle akuphumi kahle okuyinto kwakhona. Siyabonga. Ya, ithuba leli kubabukeli labalaleli ukuthi sinikwa amathabanikeli abe mabili, elakhiwa ngubani? NguMosi, elingumfuziselo. UMosi uqala ahlanikwe elokuqala ekuyi-original, esikuvezelwa sobala lapho ukuthi lona ithabanikeli njengokusetshenziswa eBhayibhilini litsho ukuthi okwakuqala, okusivezela ukuthi phezu kwakho konke, anti isiqokoqela esisinikiweyo lapha sithiwe isiqokoqela sakho konke. Silompristi onjani bantu? Omkhulu, onguyena onguJesu, laye uphakathi uyasincengela uku-original, the true what tabernacle. Sivezela ukuthi uJesu lapha khona khathesi ukweliqotho lelo thabanikeli, njalo yilo eliyisiqokoqela okumele sinanzelele ukuthi alenziwanga ngezandla zomuntu. Yes. Ya, sike sikhangele ubufuna ukukhuluma lapha Gatsheni. Yeah. Indaba yethabanikeli elisezulwini. Ungakakhuluma ufuna ukukutsho, ngifuna ukucaca. Leli lalisemhlabeni kwakudlalwa yini la? Anti nxa kwakusindiswa abantu, anti kwakuyikhophi yalokho okwenzakala nga ezulwini. Kwakungumdlalo yini kumbe kwakusenzakala okweqiniso la khona la? Siyabonga elder wami. Ngicabanga ukuthi umbuzo lo uya kuloko kade ngifuna ukukutsho. Siyabonga. Sinanzelela ukubana ithabanekeli leli elakhiwa nguMoses. Injongo yokwakhiwa kwalo kwakuyikufundisa uIsrayeli ngendaba yecebo losindiso. So sithola ukubana zonke izinto ezenzakala ku sanctuary laphana zikhomba kuJesu. Masifunda uMahubo chapter 77 ivese lika 13 sithola ukubana indlela kaNkuluNkulu ikuthabanekele. So yonke into sithola kuleli thabanekele elomhlabeni leli kusiba lemhlatshelo yezinyamazana, iminikelo, izinyamazana ezingelasici lezinyoni. Kuchitheke igazi lakhona, ngoba iBhayibheli lisithi ngaphandle kokuthi kuchitheke igazi akula kuthethelelwa kwani kwezono. Kodwa konke ukuchitheka kwegazi lezinyamazana lezinyoni kwakukhomba egazini likaJesu elalizachitheka esiphambanweni, ngoba yilo kuphela igazi esinjani esisindiswa ngalo. So kutsho ukuthi laba abaphila ngesikhathi sethabanekeli lakudala ayisikuthi babe besindiswa ngegazi lezinyamazana lelezinyoni, kodwa kwakubafundisa ukuthi kulegazi elizachitheka esiphambanweni okuyilo kuphela elizasindiswa ngalo. Right. Hayi, likubeke kwacaca. Ithabanekeli likhona elisezulwini, lelela la kwakungumfuzisi lisifundisa, and kwakusenza kwakuzinkonzo ezeqiniso. Kutshoni kuwe empilweni yakho ukuthi uJesu ukhona ethabanekeli njalo uyakuncengela? Uzwa njani nxa usiba ngomcabango nalo ukuthi ukhona okuncengelayo mandla? Mina ngizwa ngisiba lethemba Maforo. Ungananzelela iBhayibhili liyakuveza ukuthi uSathane ummangaleli wethu ulamafayili, uyabemile elefayili lami elingayisilo lamanga lami engiyabe ngikwazi ukuthi alokhu kuqinisekile ngikwenzile. Bese sithola ukuthi kunjalo, sithola uJesu emile njengomlamlankunzi laphana, ukuthi lanxa uSathane engaphakamisa ukuthi wenze lokhu lalokhu, aphakamise izandla zakhe ukuthi ngegazi lami, okungangokuthi siphila ngesibindi ngokuzwisisa ukuthi hayi, indaba zethu. Ukhona okumeleyo ozamthulisa lo ummangaleli. Hey madoda. Engikuzwayo lapha elder wami, elder Maforo, yikuthi ngifuna ukuletha umzekeliso lo kubabukeli labalaleli ukuthi nxa ngisiya enkomeni ngilobhuti, mina ngingumfana, ngaze basixeganise, ngiyabe ngikwazi ukuthi ngilesibindi, ngapha ngilobhuti. So uJesu ngubhuti, yisiqhwaga osimeleyo. So ithemba esilalo ukuthi, babukeli labalaleli, ngaze simangalelwe ngulo osethuselayo, uJesu simele, ngoba nguye sivezelwe lapho ukuthi yena nguyiwundlu elipheleleyo elisusa isono sani esezwe. And khonokho kusinika ithemba ngesikhathi even esamawundlu. Amawundlu ayebulawa ngezikhathi zabo 3 kusiyale, kodwa uJesu sizwisisa ukuthi kuthiwa wabethelwa kumbe kwakungu-12, kodwa sithola echaya umzerere kuze kuyetshaya ubani? U-3. Kuvezakala ukuthi lana amawundlu okumele afe, iwundlu elamele lihlatshwe lahle lanyamalala ngobubhudi, isiqhwaga esikhulu esinguJesu wafa ngo-3 and wabekezela khona. Lokhu kunika ithemba lokuthi uJesu lobu buhlungu esidlula phakathi kwabo lobe esethabanikele, ngilesibindi lethemba lokuthi uyazwisisa umumo esiphakathi kwawo, uyazwisisa umumo wethu. Ukungezelela kumaphosa laphana, nginanzelela ukuthi siphila, balaleli lababukeli, kulezinye izikhathi empilweni, Maforo, ukuthi siyagwenxeka. So nxa sizwisisa ukuthi silaye ummeli, lapho sengithe ekuhambeni kwami ngagwenxeka, angisoze ngibaleke kuNkulunkulu. Ngoba ngani? Silaye ummeli. Amen. Okungangokuthi sokusigqugquzela ukuthi izono bakithi kazingafihlwa. Singafihlela umuntu osimelayo, kuba nzima ukuthi uzazimela njani Njani indaba. Ezifihliweyo umela ezivunyiweyo, bese zisekelwa futhi lezono zonezo. Beautiful. So ukukhanya okusuka ethabanekeli, okunye kwakhona yikhona lokhu ukubana silommeli, sihlobo esithandekayo. Akudingeki ukuthi siye kubapristi bakona lo mhla siyevuma iziphambeko zethu. Babukela bala, asiyeni kuJesu siyevuma iziphambeko zethu kuye, yena osaziyo, siza kuthethelelwa. Gatsheni, ake usichazele, ithabanekeli lalilezigaba ezingaki, ukuthi lapha kule ndawo yalokhu lalokhu lalokhu nje kuphela, yayilama apartments amangaki? Siyabonga. Sithola izigaba ezintathu ezethabanekele. Eyakuqala ibizwa ngokuthiwa khona yi-outer court. I-outer court laphana esithola khona i-altar of sacrifice, lapho kwakutshiswa khona imhlatshelo, lalapho kwakugezwa khona nxa sengena umpriest ku holy place. Then bese sithola isigaba sesibili esithiwa khona indawo engcwele. Indawo engcwele laphana esithola khona uluthi lwezibani, bese sithola futhi le tafula elilezinkwa. Bese singena phakathi kwisigaba sokucina esendaweni engcwele engcwele, lapho esithola khona enye i-altar eyenziwe ngegolide, liyana lapho okwakutshiswa khona impepha. Yikho futhi okwakutholakala khona umthetho kaNkuluNkulu, the 10 Commandments. Umthetho kaNkuluNkulu elithumi yayitholakala khona phana. Right, bengithi akasichazele izigaba lezi, sikhangele esinye isigaba mandlo, okuthiwa yindawo engcwele engcwele. Akusikhangelele u-16 uLeviticus, i-chapter 16 verse ngu-21. Verse 21. Uzabeka izandla zakhe zombili ekhanda lale imbuzi ephilayo, avumelwe phezu kwayo ukona lokuhlamuka kwabako-Israyeli, izono zabo zonke azifake ekhanda lembuzi. Imbuzi le izaxotshelwa enkangala iqhutshwa yindoda ekhethelwe lowo msebenzi. Khangela u-29 kusiya ku-34, i-verse 29 kusiya ku-34. Chapter 29 verse 34. No, chapter 16, 11 16. Verse 29. Yes. Lokhu kakube yisimiso kini esingapheliyo. Ngosuku lwetshumi ngenyanga yesikhombisa lizidele, lingabambi umsebenzi loba lingabanini bendawo loba kungabezizwe phakathi kwenu, ngenxa yokuthi ngalolo suku lizakwenzelwa ukubuyisana. Lizawenzelwa ukubuyisana, ukulihlanza. Ngakho phambi kukaJehova lizabe selihlanzekile ezonweni zenu zonke. Right, nansi indaba elethwayo la. I-Day of Atonement at one ment. Angithi phela. But ngesiHebheru Yom Kippur. Ya, Yom Kippur. Ya, i-Day of Atonement. Kuyini okwakusenzakala zihlobo zami kusuku lolu lwe-atonement? Ngicela ukuthi ngilungise okunye ngikukhulumileyo. I-altar of incense isendaweni engcwele. Then okusendaweni engcwele engcwele ngumthetho kaNkulunkulu, the Ark of the Covenant. Semphenduka lapha kuthintwe izinto ezithile lapha, elder wami, okwakusenzakala nge-Day of Atonement, usuku lokubuyisana. Okwakuqala kwakuzila ukudla la. Kwakuzila ukudla, kukhulekwa. Okwesibili imisebenzi yayisima. Okwesithathu sitshela ukuthi umuntu owayengahlanganeli lo msebenzi ka-high priest esendaweni engcwele engcwele, okutsho ukuthi owayengavumi izono, wayebulawa. Wayesuswa ebandleni lako-Israyeli ngendlela yokuthi wayebulawa ngoba uyabe engavumanga ini izono zakhe. Maphosa, ayokuchaza indaba leyo. Usichazile lapha uGatsheni indaba yethempeli leyi. Kulembuzi leyo okuthiwa imbuzi kaAzazeli esike sifunde ngayo. Kwakuyikuyini, kwakusenzakalani? Siyabonga. Imbuzi kaAzazeli leyi esithinta ngayo yayimele isitha. So kule imbuzi esikutholayo lapha ukuthi ithempeli lize lihlanjululwe, sithola ukuthi kwakulomeli, kwakulesiqhwaga esasidingwa ukubana siyithwale leyo mbuzi, then umpriest omkhulu abe sesiya bamba amakhanda Ikhanda lembuzi. Lembuzi liyana, okungangokuthi esikutholayo lapha izono ebezisethempelini ziye kiyo imbuzi liyana, ibisilahlelwa phandle. Ngezinye indlela ke lani silethe lokhu kubabukeli labalaleli. Kule ndaba abantu abayikhulumayo ukuthi back to sender. Kwesinye isikhathi uthi hayi, izono kazibuyele kuyena lwana umuntu onjani oyenze lokhu wawonakala, ubusuthatha wena ukuthi ubisele kuye. So lapho esikutholayo lapha, izono leziyana nxa zitransferwa embuzini leyana, zisisiwe embuzini leyana, ithempeli lalihlanjululwa. So imbuzi leyi ekaAzazeli yayimele isithe singuSathane. Nxa singaya kuSambulo chapter 20, evesini ungabala kule ndawo ye-1000 years, singayiletha futhi siyilethe lakithi ukuthi babukeli labalaleli, kulesikhathi esizabuya futhi uSathane ajikijelwe emgodini ongelamkhawulo, ongangokuthi yena uyasala lapha emhlabeni for 1000 years, izono zonke zibila phezu kwakhe. Right, nxa ngilizwa kahle, uthe egatsheni ethempelini okwakusenzakala, wayethi umpristi angangena abantu babezila ukudla. Angithi phela bavume izono, bazihlukumeze, bahlanganele enkonzweni yona leyo. So khathesi thina nxa umpristi esendaweni engcwele engcwele khathesi, kufuze sibe ngabantu abasesimeni esifanayo, angithi phela sivuma izono, sizinikela. Wasethinta uMaphosa indaba yembuzi leyo, bengifuna icace le ukuthi yayimele isitha. Utsho njalo uMaphosa, kunjalo, emele uSathane. Izono zonke ziyakufakwa kuSathane kuSathane, ezingavunywanga. Zihlobo ezithandekayo, asivumeni zona, ngithi phela ziye kumnikazi. Kuyini ofuna ukukutsho, Nozi, khonapha kundaba le sikiyo? Nxa usuthinta indaba yokuthi izono zilomnikazi, mina ngiyakhathazeka ngabantu abafuna ukufela izinto ezingayisizo zabo. Sinanzelela ukuthi umdala wezinsuku uzimisele kanganani ukuhlambulula uluntu, azathi uzakusifaka phambi kwaba singelachwathana, okungangokuthi ngendlela azimisele ngakhona, hayi, lathi kasizimiseleni ukuba khona ekhaya, ngoba uJesu kwenzile konke ukuthi sisindiswe. Ngigcizelele lapho mdala okutshiwo nguMandlo. So sinanzelela lapha ukuthi nxa kukhulunywa ngokuthi babezila ukudla, akutsho ukuthi thina kade sokumele sekele ukudla ngoba Sitshone singadlanga. Sitshone singadlanga ngoba uJesu usendaweni engcwele engcwele, kodwa kulokuzila thile. Okumele sikwenze njengabantwana bakaNkulunkulu kathesi, ngoba uhigh priest usendaweni engcwele engcwele. Size etafuleni, kulokunye ukudla okumele sikutshiye. Asoze ngitsho ukuthi yikuphi, kodwa kulokunye ukudla okumele sikutshiye okuzasenza ukuthi sizidele kangaka, sisondele kuNkulunkulu kangaka. Then kule ndaba futhi ezinjengokuthi lokhu esikubonayo, esikubukelayo, esikulalelayo, akasinanzeleleni. Kulezinye izinto esizibukela kuma-TV, esikulalela ngendlebe zethu, okusisusa ingqondo yokuthi kulompriest onjani osimeleyo. Bese ngicina ngendaba leyi iyokwekela ukusebenza. Mina ngikuzwisisa ngendlela yokuthi imisebenzi yonke esiyiphiwe nguNkulunkulu usifakile lapha asifake khona elenjongo. Akutsho ukuthi sonke sokumele sitshiye imisebenzi yethu sibe ngabafundisi, kodwa emsebenzini lapha esifakwe khona kasibone nini ukuthi siyamphakamisa uJesu, abantu abagudlana lathi babekwazi ukuthi kukhona okwenzakala ngaphi ekhaya ezulwini. Right. Umumo, indlela esicabanga ngayo uyasikhuthaza lapho mntana ukuthi asiqapheleni izihlobo ezithandekayo. Udla njani, uziphatha njani, ulaleleni, sibekwazi isigaba esikiso. Akusaphonga ukuphilwa nje, angithi vele. Bengifuna ukuthinta okunye laphana. Sethintile okaGatsheni indaba yokuzihlola, ukuthi kathesi njengobana siphila, kungaba sebandleni, kungaba sisiba lamathuba njengawona la, kuhle sinanzelele sizihlole, ngoba uIsrayeli wonke kwakuthatha ithuba, uIsrayeli wonke wayezihlola ngaleso sikhathi. Engikuzwisisayo njalo ukuthi akula muntu wayesiba lenye iprogram e-interfere le, ukuthi wena ube lenye iprogram lapha sonke thina sisemthandazweni, so sonke sithi cwi, sibe ngqondo yinye, sibe moya munye. Ekugcineni kwakho konke sesithola ukuthi inkonzo leyi yayinkonzo yokuthi kubuyiswana. So yayisenziwa kanye ukubuyisana kuka-Israyeli. So lathi uThixo uyasinika amathuba ezinkonzweni, asitholeni amathuba okubuyisana njengabazalwane. Amen. Mina nginanzelela ukuthi lapha ukuphila kwabantu bekungafanani lokwensuku zonke, ngoba besesigabeni esibalulekileyo esimele ukuthi abanye sebengakhitshwa ko-Israyeli nxa bengasenzanga kahle. Ngithe ngicabanga ngendaba leyi, balaleli lababukeli, ukuthi thina nxa siphila ngesikhathi sokubuyisana, lapha ko-Israyeli kwakugoqwa umnyaka, thina kithi sithola ukuthi kugoqwa imbali yoluntu, okungangokuthi kubaluleke kangaka. Usister White nxa ekhuluma uthi yena kufanele ukuthi siphile impilo e-twofold, umthandazo, ukukholwa. Lapho esikhuleka khona, sakhuleka, sikhuleka kwangazathi amandla wonke ayeme emthandazweni, lalapho esisebenza khona sisebenze kwangazathi ukuphumelela konke kweyeme emandleni ethu. Siyabonga, sihlobo ezithandekayo. Nxa ngilizwa kahle, vele indaba esingayo ye-sanctuary le indaba yokwahlulela, anti kunjalo? Kunjalo. Yes, kwaye kukwahlulela. Khangela lami lapha mandlo, uDanyele ngu-7, ivesi ngu-9 lo-10. Sike sikhangele indaba yokwahlulela, losambulo ngu-14, ivesi ngu-6 lo-7. Yes. Verse 9. Yes. Ngisakhangele, kwabekwa izihlalo zobukhosi, uSimakade wahlala kwesakhe. Izigqoko zakhe zazimhlophe njengeqhwa, izinwele zekhanda lakhe zimhlophe njengoboya bezimvu. Isihlalo sakhe sasilavuka umlilo, lamavili aso onke evutha umlilo. Kwasekugeleza umfula womlilo uphethuka ngaphambi kwakhe. Izinkulungwane lezinkulungwane zazimkhonza, izinkulungwane ezilitshumi ziphindwe ngezinkulungwane ezilitshumi zema phambi kwakhe. Inkundla yokwahlulela yahlala phansi, kwasekuvulwa izincwadi. Hey, Themba, siyawubona umpikitsha la. Amen. Kwakungathambanga la. Sokuvulwa izincwadi. Ungayibala kusambulo ngu-14, ivesi ngu-6 lo-7, ukhuluma ngokwahlulela ngokufanayo, anti kunjalo? Yeah. Ungayibala. Ngabuya ngabona enye ingilosi indiza emoyeni, ilevangeli elingapheliyo ukuba ilitshumayele kulabo abahlezi emhlabeni, lasezizweni zonke, lasezizalwaneni, lasezindimini kanye lasebantwini. Ngelizwi elikhulu yathi, Mesabeni uNkulunkulu limdumise, ngoba isikhathi sokwahlulela kwakhe sesifikile. Mkhonzeni yena owadala amazulu lomhlaba lolwandle kanye lemithombo yamanzi. Atshona amazona la ukuthi ukwahlulela kwakhe sokufikile. Nxa sikhangele zihlobo ezithanda siphila indaba yokwahlulela itheme le judgment le mandlo. Yiyo eseBhayibhilini itheme yona le igcwele eBhayibhilini. Ungakhangela umtshumayeli ngu-12:14 uthi uzakuletha konke okufihlakeleyo kube segcekeni. Amazwi ethu esiwakhulumayo gatsheni sizakwahlulelwa ngawo. UJesu uyaxwayisa ngayo. Kuyini esikutholayo singatsho Elder Maforo. esikutholayo nge-judgment? Indaba le emqoka eyindikimba yeBhayibhili yindaba yokwahlulela. All right. Esikutholayo lapha lesikufundayo nxa sifunde uDaniel chapter 7 laphana. U9 lo 10 siyatshela ukuthi izincwadi zanjani bantu? Zavulwa. Zavulwa. Lapha sivezelwa amabhuku. Kulamabhuku nxa siphila. Kulebhuku lokuphila. Kube sokubuya ibhuku lesikhumbuzo. Lapho ngiyabe ngikhunjuzwa konke engikwenzileyo ngiphila ngisese kuwona lo mhlaba. So lelo bhuku ukuze le indaba siyibambe kuhle singaya kuMalakai nguchapter ngu3 verse 16. Ibhuku lesikhumbuzo likhona. So nxa sithinta lezi zigaba sikuthintelani lokho? Sitsheliwe lapha kuMateyu nguchapter 12 verse 36. Ukuthi ngamazwi ami ngizakuziphendulela. All right. Anti kade sabantu ngiyaba lecala Elder Maforo ngidinga igqwetha liyemela indaba yami ngingaziphenduleli. But lapha sesivezela ukuthi ngaleso sikhathi sesinikwa la mabhuku kumele umuntu lo muntu aziphendulele. Akula muntu ozaphendulelwa ngomunye All umuntu. right. All right. Akula so amazwi ethu lo indlela esiphila ngayo yona le nto sikhuluma ukuthi kuku sanctuary asiqapheleni ukuthi sikhuluma njani ngoba sizakwahlulela. Khangela usambulo ngu22 ivesi ngu10 lo 12 bese sikhomenta lapha sitsho ukuthi thina sizwani la ukuthi ekuzeni kukaJesu gatsheni kuyini okwenzakalayo kuluntu. Right. U22 verse 10 Verse kusiya ku 12. 10. Yabuya yathi kimi, ungawagciki amazwi esiprofethi sencwadi le, Right. ngoba isikhathi sesiseduze. Owenza okubi kaqhubeke esenza okubi, oxhwalileyo kaqhubeke ngokuxhwala, olungileyo kaqhubeke esenza okulungileyo, njalo ongcwele kaqhubeke engcwele. Kwenzakalani lapha? Ngamazwi okuthini? Kuyawuqedani la? Lawa ngamazwi aveza ukuphela komsebenzi kaJesu. Right. Ezulwini okusincengela. I-judgment yabe isiphelile. I-judgment yabe isiphelile. All right. Kutsho ukuthi kathesi umuntu lomuntu isango lisavuliwe. Kuseselomusa. Ukuthi umuntu lomuntu nxa engakhetha ukuthi atshele indaba yakhe igqwetha elinguJesu ngendlela yokuvuma izono, uJesu uyathethelela wamukeleke. Kodwa ozakhetha laye ukuthi angamkhethi uJesu laye ukhethile. Kuzafika isikhathi esokuthi uJesu uzathi kuphelile, kuphelile, akusela kuncengeli, segqoka izambatho zokuba ngumthonisisi ezokusincengela kuyabe sokuphelile. Kuyabe sokuphelile. Mandlo ungakhangela uMateyu ngu25 verse 1 siya ku13 kukhulunywa indaba yentombi ezilitshumi. Right. Lezi ntombi ezilitshumi ungayikhangelisisa indaba le imele amaqola amabili amakholo anti kunjalo? Nganjani amaqola wona la? Kutshiwoni laba kuyangena ekujabuleni bavalelwa phandle kuhamba njani? Siyabonga. Sinanzelela ukuthi lapha nxa sivezelwa amaqula wona la amabili, ungayifunda indaba uzathola ukuthi bonke bakulindele ukuza kukaJesu. Kunjalo. Iphutha laseliseba ekutheni laba abanye kabasazange baba lamanye amafutha. Kunjalo. Umyeni waphuza amafutha bengela izibani zacima. Okungangokuthi siphila balaleli lababukeli. Nxa sifunda izinto kumbe sibala iBhayibhili kumele sibe ngabantu abazithobayo, lokho esikuzwayo sikuphile, sikwenze futhi kuphile phakathi kwethu. Ungananzelela lapha uNkulunkulu sengasithola singalungelanga. Kumele sihlale silungile, silunga ngani? Konke okubi esikwaziyo kasikuvumeni uNkulunkulu ebesesithethelela. Beautiful. Elder Maforo ngifuna ukugcizelela laphana okunye engikutshiyileyo. Ingakade sithinta ngendaba yamabhuku. Amabhuku mathathu. Silebhuku lokuphila, ibhuku lesikhumbuzo, sibe lebhuku lama-records. So khona lokho nxa siphila sizwisiseni ukuthi babukeli labalaleli izigaba zonezo ziyafika. Kodwa zingafiki silesathenjiswa indikimba yazo zonke ukwahlulela kukhona yikho libona lasemhlabeni nxa usahlulelwa kwahlulela ukuthi kulethwe ijustice kumbe ukulunga. Alright. So uJesu uzaletha ukulunga okwakathesi kithi sonke kwabukeli labalaleli umusa usavuliwe siyafika isikhathi sokuthi isango liza njani lizavalwa. Right, indaba ye-judgment simele sesabe yini? Iyethusa yini i-judgment? UmKristu kumele ayesabe yini i-judgment? Phela ungathi khulunywa ngenkantolo lapha akula muntu vele ofuna ukuzwa indaba lezi. Le i-judgment le imi njani? Okay. Is it good news kuyini? Yeah. Indaba ye-judgment izindaba ezinhle. All right. Izindaba ezinhle ngandlela yokuthi njengoba sizabona kwamanye amavesi esizawabala la. Lo osimeleyo wadlula ezigabeni thina lathi esidlula phakathi kwazo. Walingwa njengoba lathi silingwa, wafelwa, wagulelwa, walamba, konke sidlula phakathi kwazo. So umuntu osimele ngumuntu osizwisisayo. Okutsho ukuthi kufanele ukuthi sibe laleso sibindi laleyo ntokozo yokuthi hayi umuntu osimeleka so umuntu odojiwe nje, umuntu osaziyo one by one, umuntu omunye ngamunye ongaziyo okungikhathazayo, okwaziyo mbukeli lawo mlaleli lawo kukukhathazayo, nguwe okumeleyo. Njalo injongo yakhe yokuthi asimele hayi siyo yokulahla umuntu, injongo yokuthi asimele ngeyokuthi wonke umuntu asindiswe. Kodwa-ke kasoze abambe abantu ngamandla. UNkulunkulu uyahlonipha izinqumo esizithathayo. Okhethe ukungakhethi uJesu laye ukhethile, okhethe ukukhetha uJesu laye unjani? Ukhethile. Mina bengizathi Maforo nxa sikhuluma ngejudgment sikhuluma ngolimi lwakhathesi besizathi sihamba lezinkulu. Nxa uhamba lezinkulu kawethuki ngoba uyakwazi ukuthi ezinkulu zisesayidini lethu. Yes, ma'am. Nxa sikhuluma ngoJesu balaleli lababukeli sithola ukuthi uJesu ngowethu. Nxa siloJesu silakho konke esikudingayo. Nxa sifika ekwahluleleni lapha kasesabi ngoba ungumpristi wethu, nguye ujaji wethu, uyazimela izindaba lezi. So thina okwethu kasibeni lobudlelwano lalo esingacatsha ngemva kwayo. Yekela ngithi it's to our advantage. Lokhu kuyinto enhle kithi. Yekela nxa ngikhuluma ngokuthi umuntu ungezwa ukuthi hawu bani ugqoke isicathulo sakho, uyazwisisa umumo okiwo. So ngezinye indlela uJesu uyazwisisa umumo esiphakathi kwawo. Thina asiyeni kumaHebheru chapter 4 verse 16. Uthi yena kasibambeleleni siye kuye ngani bantu? Ngesibindi. Asibeni ngabantu abaphikelelayo siye kuJesu, singakhangele emuva, singa give up nxa lapho umumo usiba nzima empilweni. Wena yana kuJesu. Lo umangaleli vele uyethusela phela. So silapha kubabukeli labalaleli, asiyeni kuJesu, nguye olamandla, siyeni kuye sibambelele ngesibindi. Right, khangela lapha lami amaHebheru ngu-10 ivesi ngu-19 usiya ku-22. UmaHebheru ngu-4 umaphosa seyithintile leya, sikhangeleni u-19 to 22. UmaHebheru ngu-10 ivesi lika-19 kusiya ku-22. Yes. Ngakho-ke bazalwane, njengoba silethemba lokungena endaweni engcwele kakhulu ngegazi likaJesu, ngendlela entsha ephilayo esiyivulelwe ekhethenini, okuyikuthi umzimba wakhe, njalo njengoba silompristi omkhulu ophethe indlu kaNkulunkulu, kasisondeleni phansi kukaNkulunkulu ngenhliziyo eziqotho, ngethemba elipheleleyo lokholo, sibe lezinhliziyo ezicheliweyo ukuba sihlanjululwe isazela secala, lemizimba yethu igeziswe ngamanzi ahlanzekileyo. Gatsheni, themba bani lapha esilinikezwayo kunxuso lolu esilinikezwa lizulu, okusinikeza ithemba ngamunye ngamunye ehambeni lethu nxa sikhangela indaba ezimnandi lezi ezisendaweni engcwele ngcwele? Siyabonga. Okunye kathi sebekuthintile abazalwane la. Ithemba kakhulu esilitholayo elokuthi. Umpristi wethu osincengelayo kubaba khathesi wangena legazi lethu. Kunjani? Aso gazi lezinyamazana. Igazi elilamandla okususa zonke izono. Kunjani? Akula lesisodwa esisala lapha. Zonke izono igazi leli elikaJesu lilamandla okuthethela. Okutsho ukuthi babukeli labalaleli. Kwesinye isikhathi ungazibona uphakathi kwesono. Kunjani? Uze ubone kungafanelanga lokuthi ungene emnyango we-church. Ukuthi ngiyisono esikhulu. Izono ezinjalo igazi likaJesu lilamandla okuthi lisithethelele, njalo yilo elisenza samukeleke phambi kukaBaba, igazi likaJesu. Hey. Mina Ethempelini lapha kumnandi. Yes. Nginanzelela ukuthi uJesu eyivulile lindawo. Singananzelela ukuthi ekusifeleni kwakhe wasibhadalela. Ekuvukeni kwakhe wasinika amandla okubana sinqobe. Khathesi uhlezi esincengela futhi. Sinanzelela ukuthi kukho konke lokhu uyenelisa futhi lokucitsha lembali yokubana sake sona nxa sizivuma siziyekela izono zethu. Okungangokuthi irekhodi siyayesaba kakhulu. But sithola ukuthi nxa lihlanjululwa leli thabanikeli lembali yonke iyacitshwa, yikho simele sihambe ngesibindi lezazela ezihlambulukileyo. Kuyafika kwezinye izikhathi balaleli lababukeli ukuthi omubi uhlezi esikhumbuza lapho esisuke khona ukuthi wena hlala phansi usukhulumani into oyikhulumayo wena usuke laphana. Simkhomba kuJesu onguye ongamela izindaba zethu. Hey madoda. Nansi isibindi esisinikwa kumaHebheru ngu-10 lapho. Uthi ngakho webazalwane ngesibindi. Asiye nini kubani bantu? kuJesu. KuJesu silakho konke esikudingayo. So nxa silo Jesu silakho konke. Silakho konke. So kubabukeli labalaleli asiyeni kuJesu oyimpendulo yakho konke. Nguye umpriest, nguye ezinkulu. Right. So kuzidalwa zonke ngaphansi kwelanga ukhona yini ongathatha indawo le ethathwa nguJesu? Hayi, akekho lo yedwa ongayithatha indawo ethathwa nguJesu yokusimela. Ngoba sinanzelela ukuthi indaba yempikiswano leyi phakathi kukaNkulunkulu noSathane eyaqaliswa nguJesu esiphambanweni ingeke iphele uJesu ofananayo engasincengelanga. So kutsho ukuthi olamandla okuthi asincengele ngulowo owasifelayo. Olegazi elilamandla okusindisa, hatshi abapristi labobani bani labafundisi singabaqamba amabizo atshiyeneyo. Kuphela uJesu nguye olamandla ukuthi asincengele, nguye olamandla okuthethelela. 11:19 Nozi. Siyabonga Gatsheni. Singakhangela usambulo ngu-11 ivesi ngu-19. Sike sikhangele lapha, sikhangele ikakhulu kumpikiswano lenkulu ukuthi umbono lowu sifundani kiwo. Verse 19. Emva kwalokho ithempeli likaNkulunkulu lavulwa ezulwini. Phakathi kwethempeli lakhe kwabonakala ibhokisi elingcwele lesivumelwano sakhe. Kwasekusiba lokuphazima kwemibani, lokundindizela, lokukhwaza kwezulu, lokuzamazama komhlaba kanye lesiqotho esikhulu. Asiyeni ethempelini futhi lapha, Gatsheni Maphosa. Singeneni, kuyini okwakusebhokisini lapha? Kuyini esikufundayo? Nxa kuyikuthi kwathi kuvuleka kwabonakala i-Ark of the Covenant ku-Most Holy Place, kuvezani? Umthetho kaThixo awusoze uguquke. Ngoba lapha sithi wawungaphi umthetho lapha Maphosa? Anti lithinte ngendawo yebhokisi. Yes, funa usichazele, angithi thina sikwazi. Wena usitshele ukuthi hayi phakathi kwebhokisi kulani kunomthetho. Hayi ke lani siyilethe kanje kubabukeli labalaleli ukuthi umthetho kaThixo wawuku Ark of the Covenant phakathi kwebhokisi. Kunjani? Yiwo umthetho futhi esiza kwahlulelwa ngawo. So lo mthetho akula sizatho kumbe akula nguquko engaba khona emthethweni kaNkulunkulu. Ngoba khathesi uJesu lapha khona usendaweni phakathi komtshokotsho wesivumelwano uyasincengela. So sizahlulelwa ngani? Sahlulelwa ngani? Ngomlayo. So akula lutho oluzaguqula ini umlayo kaThixo. So endabeni leyana kwesinye isikhathi uzothi hayi umthetho kawusasebenzi, umthetho kawusekho, umthetho lokhu khona, yikho phela usithi ungawona uye yahlulelwa. Ngawo ngitsho lasekhoti. Umthetho khona awuzange utshintshwe, kwathatha ukuthi azabuye azosifela. So kuhlangana umthetho lendaba ezimnandi, igospel, i-good news ikhona lapha. Ukhona lokho kwengeza? Ngamanye amazwi, elder wami, akulavangeli singavele sibeke umthetho eceleni. Ye madoda. Ngoba ivangeli nxa sesidinga sesikhuluma ngendaba ezinhle ezokuthi uKristu wasifela esiphambanweni, into eyayenza ukuthi uJesu afe esiphambanweni, isizathu esiyi-1 sokuthi umthetho awuguquki. Kwakulula ukuthi uJesu athi yena, "Hhayi, emthethweni wami engangiwunika u-Adamu lo-Eva, mana ngiyetshintsha ngithi khathesi dlanini zonke." Kodwa weza to demonstrate ukuthi umthetho wakhe kawunjani? Kawutshintshi. Njalo ukuze umuntu athethelelwe kufanele kuchitheke igazi lalo olingana lomthetho. Kunjani? Ukuze abantu bathethelelwe izono. So akulavangeli singabeka umthetho eceleni. Hey madoda. Yes. Sikhangela again lapha, Mandlo. Namhlanje amaHebheru kule ndaba ezimnandi la. Ku chapter 10 khona phana, khangela u9 usiya ku14. Chapter 10 verse 9 to 14. Yes. Wabuya wathi, "Ngilapha ngilande ukuzakwenza intando yakho." Ususa okokuqala ukuze amise okwesibili. Njalo ngaleyo ntando senziwe saba ngcwele ngomhlatshelo womzimba kaJesu Kristu kanye kuphela. Izinsuku zonke umpristi uyema enze imisebenzi yakhe yenkonzo, anikele njalo njalo imihlatshelo minye engeke isuse izono. Sicine kubani? 14. Kodwa kwathi umpristi lo esenikelele izikhathi zonke umhlatshelo owodwa wezono, wahlala phansi esandleni sokunene sikaNkulunkulu. Kusukela ngaleso sikhathi ulindele izitha zakhe ukuba zibe yisinabelo sakhe, ngoba ngomhlatshelo owodwa usephelelise nini lanini labo abenziwayo ukuba ngcwele. Mahluko bani esiwulethelwa indinyana le? Sichazelwa umahluko phakathi kwabapristi ababelapha emhlabeni lompristi onguJesu Kristu. Sesike sakuthinta okunye kwakhona la. Okunye lapha, elder wami, ukuthi sinanzelela ukuthi kuthebenekeli leli elalenziwe nguMoses, izinyamazana zazibulawa kokuphela. Ngayenza isono wawudinga inyamazana. Kunjani? Iyebulawa. By the way, okwakusenzakala ukuthi kasiyo umpristi wayebulala. Uma yenza isono nguwayequma inyamazana leyana kuzwisa ubuhlungu. Kodwa ke lapha sesitshela ukuthi hayi, njengoba lokhuyana kwakungumfanekiso walokho kwakuzakwenzakala kuJesu, Kunjani? uJesu wafa kanye, kafanga kaningi. Izinyamazana zazisifa ziziningi, zisifa kokuphela, kodwa uJesu wafa kanye kwenela wonke umuntu oyinzalo kaAdamu kusukisela ekuqaleni kuze kuyefika emntwini wokugcina. So igazi likaJesu lonelana lanele wonke umuntu ukuthi athethelelwe izono. Lanele. uJesu wafa kanjani? Kanye. Kanye kwahle kwenela, right. Sinikwa okunye, elder, ukungezelela lapha. Sinika u-1 John chapter 2 verse 1 ukuthi uKristu wazinikela kanye ngomhlatshelo wesikhathi sonke ukuthatha izono zabantu. Engikutholayo lapha, okunye sikutholayo ukuthi silommeli oyedwa. Ungafunda ngu-1 Timothy ngu-chapter ngu-2 verse 5 uthi yena, "Ngoba munye uNkulunkulu, munye umlamuli phakathi kukaNkulunkulu labantu." Kunjalo. So silomlamuli oyedwa onguJesu, owafa kanye wavuka kanjani? Kanye. Onguyena kade sonjani osimele. Kasila abanye abameli kubabukeli labalaleli ukuthi ngizathi, "Hayi, ngizahamba kubani ayincengela." Hayi, uJesu nguye umeli wethu, nguye kumele siye kuye. Siyabonga. Indaba eqiniswayo ngabafowethu la, indaba yokuthi nguJesu kuphela. Akulelinye igama esiyakusindiswa ngalo ngaphandle kwegama likabani? LikaJesu. LikaJesu. Lokho akungeni emakhanda ethu, sikuzizwe. Ummeli wethu nguJesu ku-judgment le. Nguye futhi nozi owabuya wazosihlenga, nguye futhi oyimbadalo, nguye umahluli, nguyiloya, konke kusesayidini lethu, angithi phela? Ya, sikhangele amaHebheru ngu-6 verse ngo-19 usiya ku-20. Verse 19. Silethemba leli njengesikhonkwane semphefumulo yethu, esiqinileyo njalo sigxilile. Lingena endaweni engcwelengcwele yangaphakathi ngemuva kwamakhetheni, lapho uJesu owahamba phambi kwethu engena khona ngenxa yethu. Usebe ngumpristi omkhulu kuze kube nininini emkhondweni kaMelkhizedeki. Hey. Uyasinxusa uJesu lapho ukuthi simlandele. Ah, sure. Ya, kuyini esikufumanayo nxa silandela uJesu sisiyangena lathi thabanekeni elingcwele ngcwele lapha? Okukhona elder wami ukuthi simlandela ngandlela yokuhlanganela lo msebenzi awuyenzayo ezulwini. Kunjani? Okutsho ukuthi njengoba uJesu umsebenzi awenza khathesi ungowokusincengela ukuthi sisindiswe, lathi phela kasivumeni ukusindiseka. Uyabona, kufana lomuntu olendaba yakhe esemthethwandaba, elder wami, ekwazi ukuthi indaba yakhe isemthethwandaba, aqhubeke dala amanye amacala Hey madoda. elinye lingakapheli. So silethelwa lapho ukuthi ngesikhiwa singathi kasicooperateni lo Jesu ngandlela bani yokumlalela lokho asifundisa khona elizwini lakhe iBhayibhili. Yes. Kule ndaba lemaphoso okuthiwa liqiniso lalesi sikhathi esithi present truth. Amakholwa amaningi sacina thina siku-holy place lo Jesu. Kulomusa sithandaza nje ilizwi lisakazwa. Wasuka yena wangena endaweni engcwele ngcwele, asisahambanga laye. Njengoba etshilo uGatsheni ukuthi asihambeni sicooperate lo Jesu. Okwenzakala yikho ubona inkolo eziningi indaba leno ze-sanctuary ayikhulunywa khulunywa le, vele ayichunyayezwa. Yindaba yalesi sikhathi esimele sinjani siyihambise siyisakaze ukuthi silommeli onguJesu, uphakamise umthetho wakhe, asimlandeleni. Uthini ngalokhu lo? Mina bengiza kuthi nxa simlandela ngokukholwa esendaweni engcwele engcwele, sithola ukuthethelelwa kwezono from our past sins, bese sinikwa futhi lamandla okuphila impilo ehlambulukileyo. Ngeke sibe silokhu silandela siphila buchapha. Hey, kuba lenguquko. Yes. UJesu lamandla ukuthi senze njani siguquke, maphosa. Yeah, ngibuya kuvesi 19 kaMahebheru ngo-6 laphana. Ukuthi lelo themba esilalo isikhonkwane. Yake mbona abantu uzokuthi hayi, umuzi wakho kumele ufake isikhonkwane ukuze uqine. Kubabukeli labalaleli, asitshiyeni izikhonkwane zabantu, sithathe uJesu abe yisikhonkwane semizi yethu kumbe lapho esihamba khona. Simthathe uJesu enjalo ezimpilweni zethu. Ukukhanya lakho konke lokhu esikutholayo sikuthola kuJesu lokuvela kwakhe. So kasithathenini ilizwi likaKristu linjengoba linjalo, siyathola ukukhanya lethemba lesiqiniseko. Ngithanda ukugcizelela indaba eke yakhulunywa ngu-Elder Maforo. Ma silandela uJesu lapha khona, waphuma endaweni engcwele engcwele wangena endaweni engcwele engcwele. Kulani endaweni engcwele engcwele? Kulomthetho kaNkulunkulu Amen. okugoqela umthetho wesabatha. Kunjani? So sinanzelela ukuthi kulelinye iqiniso eliqakatheke kakhulu lezi nsuku, indaba yesabatha. Yikuthi, elder wami, uhlupho olukhona uSathane wahle waganga wathi Old Testament kasingayibali. Khangelanini ukuthi kathesi esifundweni saleli viki sitholani. I-Old Testament isifundisa yonke. Igospel yonke, indaba yocebo losindiso, okutsho ukuthi ngeke sazwisisa umaHebheru, ngeke sazwisisa uSambulo nxa singabalanga u-Exodus, singabalanga uDeuteronomy, Leviticus, bona bani. So kule njongozi enkulu ekuthini abantu kathesi abaningi lokhu bekhonza ngosuku lweSunday, kanti-ke uJesu uthi hayi, asigcineni imithetho yakhe okugoqela losuku lwesabatha, usuku lwesikhombisa lweviki, iSaturday. Umthetho kaNkulunkulu kasiwunanzeleleni. Kakhulu siyabonga, zihlobo ezithandekayo. Siphetha lindaba le mandlo, indaba yokwahlulela iqakatheke kanganani vele kusindiso? Indaba yosindiso iphelele yini kungela ndaba yokwahlulela? Hayi, indaba yosindiso kayiphelanga kungela kwahlulelwa. Sinanzelela ukuthi izinto zonke kumele zibuyele esimeni uNkulunkulu ayezidale ziyikho khona. Indaba yokuthi isono kumele siphele, abantu njengokukhetha kwethu, uNkulunkulu uzasivuza ngokukhetha kwethu. Nxa sikhetha ukumlandela sizakuthola umvuzo wokuphila ingunaphakade, nxa sikhetha ukuhlamuka sizakufa. Ngiyakwazi kulama quotation owathandayo lana, Mandlo, akuwatsho one or two aku-Great Controversy laphana. Siyabonga laphana, balaleli. Siphetha lapha, mina bengizathi Maforo ngingaphethi ngequotation. Ngiphethe ngokuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi sisindiswe. Ithabanikeli, imfundiso ezilapha ziyasivezela ukuthi uyafuna ukuthi sisindiswe. Asisindisekeni ngokulandela khona lokhu uNkulunkulu akufunayo. Uyasinxusa. Nxa unxusiwe kutsho ukuthi uyafunakala. Amazwi akho okugcina Phosa, siyabonga. Ngiyekela ngithatha i-quotation leyi iku-489, ngizabala nje umugca omfitshane. Uthi yena lapho ukukhanya okuvela esiphambanweni seCalvary okubonakala khona, kulapho esingathola khona ukuzwisisa ngcono ngemfihlakalo zosindiso. Singazibalela babukeli labalaleli iqiniso elikhona eliqukethwe lapha. Isifundo besisivezela ukukhanya okuvela kuthabanikeli. So singabala laphana sizathola ukuthi ukukhanya lokhu sikuthola kuphela elizwini likaKristu. Indikimba yakho konke, isiqokoqela, yikubana ukucubungulwa kanye lokuhlolisiswa kwamabizo siphakathi kwakho, babukeli labalaleli, singalibali nxa siphila. Gatsheni. Okay, siyabonga mdala. Indaba yokuncengelwa iqakatheke kakhulu. Kubhalwa lapha ku-Ellen White, Great Controversy, page 489. Kuthiwa iqakatheke kakhulu njengoba njengendlela ukufa kukaJesu okwakuqakatheke ngayo esiphambanweni. So kutsho ukuthi kufanele ukubana siyiqakathekise indaba yeministry kaKristu. Sithi cooperate lezulu endabeni le eyokuncengelwa esikwenziwa nguJesu endaweni engcwele engcwele. Siyabonga zihlobo ezithandekayo, yindaba emnandi, sithola ukukhanya okuphuma ku-sanctuary. Zihlobo ezithandekayo, uJehova kasitshiyi sisemnyameni, uyasithanda, ulokhu esivezela amaqiniso akhe. Asiqhubekeni sitatitsha, sisizwa okunye ngoJesu. La maqiniso esiwafundileyo, asambeni siyewabala emabhayibhilini ethu, sitatitshe. Nxa kukhona imibuzo, asiyiletheni, sixoxisane, sizwe okunye ngoJesu. Asiyikwala silokho sifana. UJesu uyasithanda, siyalithanda ababukeli labalaleli, silifisela okuhle. Kuviki ezayo sizabe sikusifundo ngu-9, lapho esiyabe sikhangele isisekelo sehulumende kaJehova. Asitatitsheni sindawonye. Sakucela lapha uMaphosa asivalele ngomthandazo. Asikhuleke nini. Baba oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngokusinika ithuba elokufunda okunye ngoJesu. Kunengi esesikufundile ngendaba zokucubungulwa kwamabizo. Esikukhulekelayo kungabi yikufunda kuphela, sikuphile ukuze kupheleni kwento zonke sikhole ukuthi siyizona ezinkulu, kodwa siloJesu ongummeli wethu. Laloba kunjalo, umthandazo wethu kubabukeli labalaleli yikubana sonke kungabi yizi ukufunda kwethu, siye kuba khona ekhaya ezulwini ngegama likaJesu. Amen. Amen.